Tchau, Jânha. Ora, viva pessoas! Ora, viva! Mo ki nhos sta pa la? Tudu bon? Você ta sprimenta es kusa li. Não é assim, tá direto. Che, esqueci de ligar internet. Che, pabre. Bem, en tout cas, dá um cozinho. Caminho se comer tudo, deixa um guarda, tu comer outro depois. Vamos colher. Assim mesmo, senão tu comer tudo, acaba. Então, pessoas, o que é que você está falando? Mas deixam saber lá. Nos planos de transmissão, você está direito, se áudio só se fixe. Nuno, deixa ele destruir. Ser mais ser humano. Não. Hum. Olha, Áurea. Mano, é você, Áurea. Tudo bom? Saudade de bossa, menino. Olá, Júlio Medo, tudo bom? Cleise Gomes, mano, é botar. Papá, papá, come tudo. Sim, mas sem comer tudo, vou até comer. Vou comer um pouquinho. Claro, Catará. Olá, Donice. Claro, Ayam, Catará. Claro, Mãe, eu quero, eu quero Você quer o Shell? Não. Hum. Você quer o som? Ah? Dá som. Mamãe, nunca tem que. Mamãe, queria. Sim, mas você me quer pôr, é que por xinta por comer só ou não? Ah, papai. É que só o que quer? Tá culpa. Hum, filha. Tá culpa não. Se não quer, tá com outro dia. Minha pai. Mãe? Ah, depois. Pessoal, já estou bem. A mim que sabe. Mas que áudio está? Só qual qual. Tem um sistema aqui nem que eu entendo. Papá. Olha. Papá, como tu quer? Não come? Não, quero comer tudo não. Choquei, choquei. Não quer mais. Cucu. Seres humanos, nós respondemos só para bom áudio. Por favor. Quando fica ali mora uma espécie de marioneta. Olá, Kevin. Tudo bom? A missa direito está na Tarrafal. Só isso lá, que você está falando, qualquer assunto de momento lá, não comenta. Eu durante a fazer live assim. Menino, lá tá fazendo lá. Fazer com o Zé. Perna de cima, Lúcia. Pessoal, minha banco, eu começo a estragar. Também esse patrocínio de banco. Quem é que se ali já? Se mesmo no novo banco, se não está fora, não está por nos próprios. Mas, sei, ali na casa tem uns crianças, uns figuras feitas para ser humano. É terrível, ok? Então, esse cada xinta só xinta, não é? Eu penso xinta, pessoal, isso é uma instalação que ela é um cena instalação. Eu podia gastar lá mais instalação, ok? Yeah. Se inscreve para não aparecer. Vai estar por cima, por aqui da mano. Yeah. Ok, dá ali nos comentários que eu tô usando. Yeah. Dionísio pela Fish, Neuza Portugal está direito, sim. Neuza, boa tarde. Kevin pela cenas de corona, mo que está para zona. Boa questão. Corona, mas maioria casa na praia, cidade de praia, capital do país. Pessoas têm lidado isso, já começa a te tranquiliza, né? Antes estava tudo aquele pânico, assim, um coche pânico, pessoas estavam meio que assim, o que que passa, mas agora as pessoas estão tudo enturmado com o assunto, você leva a vida naturalmente, né? E ser humano. Sim, dá um pouquinho. Yeah. Ok, continuando, Taylor Fernandes. Ora viva, ora viva. Seja bem-vindo, Taylor. Domingos Cifla, a busta como opinião comida. A busta come mininu kumida. Ka sta kume mininu kumida, é miminhus ki N traze-l, é partilha ku mi. Sa ntende? Mininu ten ki, desdi kriansa ta prende a partilha. Sa ntende? É inportanti kel-la. Yeah. Wilson fla, novidadis di oji, novidadi di oji. Jurel? Jurel, sta bon. Pessoal, hoje em sala hoje em sala abaixo, polícia, nunca sabe mo que pega um rapaz, um jovem lá, nunca sei se como está na mar, ok? Del um tras de ouvido do rapazinho. Es ten prazer di inkomoda-m óras ki N ta pâpia. E ta xinti filís. Ya. Oi. Ka meste fla nada, nau. É sô kel-la. É sô o fatu di txoma atenson. Nton, pesoal, dja un trotxada pa si kai na txon kel jóven. Dexa, N ka kre kumenta sobri kel asuntu li. Neuza fla, dexa sima sta. Ke ke ke, sta bon. Ok, obrigadu Neuza. Taylor dja faze un gargalhada. Eliseu Fernandes, kantu fidju bu ten? Ami, N ten un filha, txoma Leiane Raissa, ten 2 anu. Inda nes mumentu é nha únika filha. É sima el é. Ta fixe? Kel otu ki papia la é nha irmã, mas pikinoti. Nem ki nha fidju, né? Eli, ale meninas li, txan pa faz. Ale lá. Nhos fla olá. Olá. Leane papia. Olá. Gosta do que tá papia? Fala qual é? Olá. Faça fixe. Papia é. Ah, um minuto de fama, toma. Boca de telefone. Olha para mim que tem papia que tem telefone. É, é. Não se fazer mais atenção. Ah, sim. Conseguimos você falava? Kevin fla um traz de ouvido. Brother. Taylor, ku si gargalhada, Neuza de Portugal. Olá, bonitas. Claro, olá, oi. Claro, mas é bonitas. Claro, mas é bonitas, é assim? Esse falou obrigado, pessoal. É o que sei? Já me mostrando uma bonita, não? Não? Vai crer, não? Amanhã, minha irmã. Já, vou mais bonito. Como é, mais bonita assim. Dona, me encanta a música para esse. Pessoal, prepara, tem canta, já. Você. Algo que não? Já faço mesmo nada que mudar. Ter um desejo que ninguém quer dar. Bu sabe tem tanto medo de perder, mas a me acabou mãe. Quero um futuro que não pode estar. E sem futuro, o amor não tem lugar. Já tentei, já botei que mudar por maneira de ser, de ser, de ser. Oi, ainda vai matar, ele vai cabuçar, mamãe sabe, mal besteira, um Bem. Cabo ia matar, se vou abusar, me matar. Mu pode abraçar, mu pode abraçar, mu sabe, man cresceu. Mas faz um forço. Oh, salva de palmas. Claro, voz bonita, simpáticas, lindas, bonitas. Não sei de parabéns. Nhos minuto de palmas está. Nhos bem, nhos bem. Ai, pessoal, aquele que as crianças aqui que deixam gravo vídeo com regularidade, né? Simplesmente a minha filha está ali. É, tudo assim então dobrado para ele. Então, por isso, nunca tá fazendo vídeo nessa época que está saindo. Ok? Claro, está cantora. Vou mandar o aplauso. Só nós mandas essa superchat ali. Quem tem condições pode aplicar moeda lá. Eu compro as doces. Eles gostam de doces. A gente também gosta de doces. Mas eles mandam em álbum, compra tudo custa. Olha. Olha, boa. Achei. Show, show, show. Coron, coron, corona va caminho. Coron, coron, corona va caminho. Coron, coron, corona va caminho. Oi. Corona va caminho. Aí, ah, meninos. Ai, seres humanos. Oi. Carinho, carinho. Só isso, só na baia, ele está baia. Meu baia, então. Corona va caminho. Corona, corona, corona va caminho. Corona! Corona, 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 carinho. É assim, pessoal, estes são os meus seres humanos. Deixe seu like e inscreva no canal. Tem a sua vizinha Marla? Bom, pessoal, se manhã hoje, a hora que os meninos estão no terreno, esse que está mando, são esse que está mando, então, muita ficação. Yeah. Bom. Neuza, obrigado pela mensagem. Aham. Yep. Yep. Um dia assim, os crentes trazer, estão fazendo live. Esta baia, esta canta, você entende? É, são talentos, são talentos. Mas aqui. Ah, está rebuliço tchau, você entende? Rebuliço tchau. E mais? Não sabe, criança na casa e alegria, tipo, ó, que está ali. É, sou contenteza e alegria e comédia toda hora também. Está animado? Mas pronto, rebuliço toda hora, chega. Dizer, depois... Oi. Já tá comendo? Não. Já tá comendo? A luz? Pessoal, eu para que mulher é diferente de homem, ou homem que consegue ser mulher, por 10 crianças, se já estou lá, ele tem esse menino, lá, e até sobra para ele comida. Homem que tá faz que as lá, por isso que muito homem tá abandona filho, abandona, porque tem aquele sentimento que mulher tem, tipo, que tem aquele mesmo entrega que mulher tem. A mulher tá cultiva aquela desde que ele é criança, ele tá brincando com boneca, ele tá cria com aquele hábito, com aquele cena lá, com aquele sentimento. Você entende? E depois tudo que ela também transforma para ser filho, que ela morre. Não que todo homem é assim, mas na maioria dos casos, em alguns casos, homem só tá ganha aquela, durante o filho nasce, pessoa é presente, para conche, você entende? Para ganha aquele sentimento, até aquele cena que mulher tem desde aquele fase de criança, e depois aquele 9 meses que o menino está saindo de barriga, então é tudo aquela cena volta, tipo, prepara, aquele... Yeah, aquele assunto é um assunto como fala. Aham. Gleice, curte ideia aqui, não dá? Está pequenote. Yeah. Azab. Ya, água, água chuva, arma chuva, arma chuva, mas água tem tipo, mas para aquele que entende, chuva tem que estar bem. Você entende? Setembro é um mês que chuva gosta de bem forte. E com mais chuva. Olha pá, olha pá, olha pá de caranguejo. Come. Come, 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 come. Papai, ele meu, papai. Ele meu. Eu quero, ele meu. Maria, é isso que eu estou a dizer, tipo, porque não tem aquele não tem aquele afecto que a mulher tem pelo filho. O homem não desenvolveu isso. E se não ficar presente para ver o crescimento da criança, para acompanhar, para estar aí, para sentir aquele afeto, percebe? Nunca vai apegar a criança, nunca vai ser mútuo essa relação. Sabe? Ah, bom, seres humanos, sima nhos ta odja, plateia li é insuportável, a comunicação ta fika ta ter muito cortado. Ah, nu ta para es live pa li, nu ta volta num próximo oportunidade. Agradecido nhos tudo que participa, ok? Nhos tudo que comenta. Sempre nhos é Manilton sa live, nhos ben da kel moral, ok? Nu ta txeka num próximo oportunidade. One love. É nóis. Ya Maria, vida de família assim. Eu acho também, acho que não tem que ir comer. Senhores, ficar direto. Foi um prazer. Comer, comer, comer. Corona! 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 Polícia tá pega. Polícia tá pega! Polícia tá pega! Polícia tá pega! Polícia tá pega! Polícia... Deixa o like, inscreva no canal, clica no gostei. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Você lança aquela comida lá, Leane. Corona, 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 cai. Corona, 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 cai. Corinha, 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 corinha. Eu. Corona, corona. Tchau, tchau, pessoas. Tchau, tchau. Até amanhã. Próximo vídeo. Tchau, tchau. Faz tchau, Leane. Tchau. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Também deixa o seu like. Pessoal, nesse fica direto, não sabe. Uh, Nilson Liti, que ele é criançadas, ok? Normalmente eles invadem o estúdio, normalmente ele quem tá grava, no estúdio aquele, quem os reparta. Você que estúdio que por falta. Okay? Nós concha um pouco minha assim, câmara, luz, H2O, são outra coisa. Uh, microfone está ali. Yeah. É, é isso. Os outros ficar direto. Vou ficar direto. Meio bagunçado, mas os outros saber. Les hommes parfois sont comme ça. Mais uh, c'est pas bien. Hein? Vous restez bien chez toi. Pas de bêtises, mais de alcool, toujours. Tu vois? La máscara. Uh, quand tu sors à la rue. Tu vois, comme ça. Uh, protège à toi e ta família. Manata põe máscara sem sair na, de casa. Entende? Põe máscara antes de sair de casa com álcool e gel, que isso aí sim dá. Entende? Então, aí eu. Ah, pessoal, não sei se algum alguém de Cabo Verde para ali, são uma oportunidade ou que é uma formação de curso Cauê. iniciantes de tribu, tripulante de cabine, tipo aeromoça. Assim. É na Portugal, ok? E, uh, Mano, deixa eu comer fatia, tá quem quer mais informação, check more. Ah, o que é o teu problema, ser humano? Oi, doido. Beijos, minhas turmas, fica direito. Tchau. Agora eu vou sair agora. Agora é definitivo mesmo. 1, 2, 3. Tá aí.